To tono no lam sogo ani channel o hingkai tomung no norok ani channel no takpan subscribe khlaya ko hingkai subscribe khlai redi ang ketal job advertisement te online information related videos sanamo hingka faidi tini kaisa ketal notification alainai omongka SOFED ni bokak te rijaka hingka norok video no paithak jora te nai tongni kaham ka saimana ni bagoi hingka faidi official notification alaino omongkai official notification obo Society for Entrepreneurship Development SOFED ni bokakti rijaka borok ni address rijak tongo ITI Road Indranagar Agartala Tripura hingka notification rijaka 4 tarik November 2022 o jaga o requirement notification number bo rijak tongo tei o jaga o je candidate interested tongnai eligible tongnai borok je Tripura o tongnai permanent borok apply khlaimana o jaga o name of the post tongo number of post tai essential qualification bo rijak tongo supervisor khoroksa o jaga o bo master degree paijak wngna nangnai haipano oro at least 1 year computer application experience tongna nangnai saka haikano ta kaisa post tongo oro wngka hingkai operator rijak bo sini ST rok ni bagoi oro kaini post tongo oro wngka hingkai graduation je stream naifan khlaijak hingkai apply khlaimanai haipano je class 12 o physics chemistry tei mathematics najak rok borok oro apply khlai manai saka tei o jaga o center administrator tongo oro kaisa post no obo to experience gwnang norok undeserved post to experience tongkha hingkai norok experience tongkha hingkai to obo nai di ang PDF free rwano description o je experience gwnang no norok nai di norok apply khlaina musungkhai experience tongkha hingkai to norok apply khlaimano tei kaisa tongo oro media maker oro undeserved post o jaga o BSc B Farm je BML rok khlaijak tongkhai borok apply khlaimanai undeserved post oro kaisa tongo sini ST rok bo apply khlaimanai tei kaisa tongo data entry operator oro sini ST rok rongni bagoi khoroksa oro post o jaga o hingkai bachelor degree paijak logi o tongna nangnai 1 year ni DCA software hardware tei networking o tei oro experience hanjaka 2 years ni experience tongkha hingkai norok oro apply khlaimanai tei kaisa tongo lab attendant oro sini ST rok ni bagoi kaisa post tongo essential qualification hingka hingkai 12 pass wngoi o jaga o chemistry biology jebo kaisa subject najak hingka hingkai norok oro apply khlaimanai lab attendant ni bagoi hingkai common application form ta ang rirwano description o tei detail advertisement bo ang rirnai ani description o tei norok official website o thangui bo norok detail advertisement no download khlaimanai ang link rirwano official website bo tei norok ni application hingka hingkai o jaga o application fee rok detail advertisement no norok nongnai application fee rok bwsuk oro last date to sajaka 19 November 2022 jora tongnai obo 4 PM jora application narekjaknai obo o application o norok thangui marwinai oro SOFED ITI Road Indranagar boni address no thangui norok ni application o marwnai hingkai norok tomung no interested tongkhai apply khlaina musungkhai to apply khlaina di hingka norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya ko hingkai subscribe khlai redi ang ketal job advertisement te online information related video sanamo hingkai tini ni bagoi amsunong sithong।